Lagu dipapanjang dari Ibal, Akak, mangkonyo kami mintak lagu iko, kok lai namuah Akak sudah iko pakai rok lai. Bia dipakai, oi rok PKK, alangkah sanang ati gajorong dibueknyo. Tapaso ati, oi dipasaba, dari dulu dipasan sampai kini ndak sudah juo. Oi rok, rok denai, rok denai, tiok siko, gajorong nak mancigok lah, tapi capek lah denai sawo. Oi rok, rok denai, rok denai, kambang-kambang, Iqbal nak maegok lah, tapi capek lah denai sawo. Lagu dipapanjang dari Pak Jorong. Naiak jolah Tata di lagu nan iko baliak, tapi goyangan bahu saketek. Op. Si Ibal disuruahnyo pulo antenyo bagai pakai orok. Nan si Maman lah ka badan orok lo ka patang untuak kaban. Pasan dari Bang Anton. Hei, maju, maju. Oi, rok, rok denai, rok denai, lah tasingko. Gajorong nak mancigok lah, tapi capek lah di tasau. Oi, rok, rok denai, rok denai, lah cabiak-cabiak. Iqbal nak mancaliak lah, tapi capek lah denai piciak. Oi, ditanyo pulo ka urang pagurauan, kato urang pagurauan sabana seksi tataruih. Oi, ditanyo pulo, oi, ka tukang saluang, kato urang tukang saluang Rita bini. Oi, ditanyo pulo ka urang kadai, kato urang. Oh, sabanta, lagu dipapanjang dari Bang Maman. Kalau masalah seksi, iyo kato Pak Jorong Canduang. Ditanyo lo liak ka tukang saluang, kato urang tukang saluang, tukang ngoyaknyo dek tumbuang. Ditanyo pulo ka urang di bawah, kato nan di bawah, gajorong gagah bana. Oi, ditanyo lo liak ka urang pagurauan, kato urang pagurauan, gajorong laki lah urang karang. Bapak Saudara Iqbal batanyo kabake Bang Maman. Bang Maman, ma nan seksi antaro urang Tarab jo urang Lapan ko, Bang Maman? Ya. Lanjut. Dangakan melah dek adiak samalam kini. Oi, Abang Maman basalingkuah, oi, karajonyo. Di siko bana nan kanduang karusuah ati. Kalau jo iko nan kanduang agak aia. Saketek pasan kabakenyo Iqbal. Mancaliak seksinyo ko dari balakang ko, atau dari muko, atau dari sampiang ko, ya? Lanjut. Bang Maman, babaliak jo kabake Bang Maman itu, Bang Maman mancaliak dari ma, ya? Kalau dari sampiang seksi kecek Bang Maman, iyo tu, ya. Tapi kalau dari balakang kecek Bang Maman, iyo lah dekapi tu, ya. Ha. Dari ma Bang Maman mancaliak, ya? Kok seksi bana, dek urang Lapan. Iya, dan jo Bang Eri Suleh, sarato jo pagurau pakan kami, dahululah kami salangkah, kudian mamak satumik, nan kekek samo siko. Terima kasih, Bang Sudeh, jo kawan-kawan kami lapeh, jati nan suci, ko jadi, salamaik sampai tujuan. Up. Iya, kato pajawek gayuang basambuik, kalau awak mamandang iyo kaduo-duonyo, Bang Iqbal, dari sampiang ciek, dari balakang ciek, ya. Kalau di Pak Jorong dari ma mancaliak Tarab, Bang? Iya, mandanga pangakuannyo Bang Maman sabonta ko, di siko lah tobik ragu di kami, Bang Maman. Antah iyo, antah indak, Bang. Kak, Pak Jorong dek ado duo, Kak, Pak Jorong nama ka ya? Pak Jorong Canduang ko atau Pak Jorong Eksis? Ajo.